Üyang wokpu nyamyange yongyange ngoh. Üyang nyi phei Sita te wangyangki. Üyang nyi-e püm te wangyangki. Tüophei me ülao üyang nyi-e kahtoknyu üshei te pu-e kemyangki. Tüophei me iman Sita-e Sita te hüke nyike ngaoyangki. Üjaopa, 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 ütahpa yumapa, üjaopa she nyik. Tüophei me i müktishiwapu-e kahtoknyu mayangki. Tüophei me Isaiah hipa-e hüke i. Üjingne mongngamlak yenang. Taowa mahnang. Hangjingne üjipen kaiye ngaipu ngao lili ünu ngohnang. Hüyange taowa ünu ongpu kahtalan yome ngohnang. O Isaiah, nange paopu ünulan shaaji win taiteki. Taowe ao shanglak shi. Hüyange teman jingne aohi tailak. O, ütahpa Youngwanpa, tao tao ngohnang, tao shongpha. Tüokhei, tenyih temante Kahwang kahhamlak jingne nyikpu üyong phanang. Kahwang kahhamlak jingne Isaiah hipa jinme saha yangpu yeji. Tüokhei teman üken me ngohpu saha yejipe, teman mongyongpu phei ningneipu nyampu yenangpe, Isaiah hipa-e Kahwang te janpu kih-e, tao tüome ngohnang tao shonpha she mongyongpu phei teman